hai bai rok norong nai tong kok rok ma YouTube channel hari hingke sengkini sara wall haike sing tirpurano khoboi nai je nangmani ta huzora tamo sing abono kaham keno je throi thanglanai tei shortcut kerogino jate ani viewers rok yani yo thani kok shortcut kerogoi thangmana kokno busi thangmana teke ang riksawi nai kabama je tabuk tamo o molo solitong o sara wall to solitong abono trik regoi thangnai tai ani viewers rok kaham knaji tai ode modek je busia susia adang madang khnani rok hongke belakena dangerous jago tai abono ano video no skip khayoi pura full video nani ni bagai ang joto viewers no kobjau hadi hingga seng jo ode mode gyan mamani abo bakeman apno seng rek sawino tai sini tirpurani je tamo solitong abno rek sawino o ode mode gyan ingkha belakena khatra na khake danger aboni no boseng tiklai sebai sukroboi seng sherinyo seng abo saimalai nai nane di seng koikdin bisungo MLA saronji charno seng kahma ke je bini speech remani nuka taibo je speech remani abo belakeno kaham kokno samani klaikya bini hene lepti hindi ti prasa je agi phurni sinno jo hana hamja geinai bo silai romai phaimani hakor no khnangke belaino sini sakni bukhmu bakale phayuno tapo jorangka bo ti pramothani MLA bo ungani nangka belaino kaham kok tamukhe je bini yo je pokte borong no nuguinai bujoto no baksa reaction no kernai rok nuguinai ang kise kok sanani musungka oro saronji tamsaga hangke bosaka ang thunani kiriya tai bosaka MLA MD singtheng minister theng je vote mananyai poto manai post position manai thambagi angkano bebano bilar nei bo samani klaikha tai orono kaisa sung tongo saronji charno boy MLA no samaklaikya boy minister no samaklaikya tai boy MDC boy EM no samani klaikya abono ode mode khnangai ang sanani nayu MDC ingtheng MLA ingtheng EM ingtheng je minister ingtheng boro vote mani pasung thangbai pekyang gangke boro bebak no hani kok sanani hana hamjanani boro bebak no pogoinai uloke siringjangi thango aboto kubui kok kintu MLA saronjit bo sabono bo party ni haikaba bo MDC bo MLA bo minister no samaklakya aboseng jotono kahamka srai saimanya te abong kakaisya ode modek knowledge a belakeno kirma sinjano himano tai toinsar sawo ano bui attack khane aba herok ningai ang thinani kiriya aba heroni sawo tai pothino kubui samung khaithango hapino sempon bini bagai singta hojara proud film maklanai tamoke bino kok samano ke isa nobar urja kengo je MDC EM MLA minister boro bebagno lilarang moni samani aboto kubui kok tamoke bo party ni no saka bo MDC no saka bo MLA no saka aboseng kamka saimiya te kaisa phadi obahin uri kok sajak sungje dangerous ni samano ode mode kok no hongke obahinungo je ode mode kok simiya sung ode mode busiya hangka bo sing belakena dangerous ngusini upcoming future go abo hongke sini ti prasani bisingo nanye di hamjale kajelayo tabungni o molni jara ti prasarok sikli rok kajelai meningke tam kajelai hingke je phone te rong number hinglaike srapsa rong number hinglaite tauke Facebook ka Instagram hinglaike podre potke malai lainai tabungke hamjalanya ni hinglaike tai tabungni je srai rok ba sikli ro hamjalai meningke dotin hamjalayo dotin nalayo dotin kaklayo no huni mano ek pathai hingkangke agini boro rok ngaka nanye di je buma bu phaka hamka nayo jati busi cherlayo tai abono kahamka kaire kha hingke jema thangbo kaklaya tai agini boro hingke jema thangbo kaileya khorsa ba nei mileke khorni khortampu mannai leyo tobe jema thang kaileya agini boro tabuni boro hingke je buma bu phaka dorkas nangleya hanyo malai lekya ko leke talang thanglakya baksa bosor kaisa talang tone yakare de hoka kaje sanino bebak no lengka lengki hai abo tamni bang hengke sungka belakeno adang madang sini gian aboni bakangnya umumnya angma sawu bahage hindi sung jekano hamjagi kaje lakya hangke sung bihik besai belakeno businani nangu kintu boro businani naya
businani nayawi borok datin kajalaya bagino haika bersama sani buma haika bersama ni bupa baira kharlai thanglai kya sranyoti kharlai kya botharlai kya mutare bitok kharlai kya aba herok ungu tai abo kaisa seng adang madang je gyan ni mano tai adang madang sini busimu ni mano bahke hindi selabo adang madang no tai beribo adang madang no tai aboni bagino borok nijini besano maya nangya nijini family no maya nangya ama babono maya nangya abahke borok sudu nijini samotok tongani bagi sini borok wansogoi nai baka krak ke besabutini yakari ponjo thanani nango ngomno kahamko sugrubai thanani hingke je beribo kahamkono businani nango tai selabo kahamkono businani nango seng nanya di je kahjagi berinya tubi phaja hingke abrei ni parangkha belai kheno ketal ungu tai bini para selajagi phame bai bosani para ose nijini para hani tongphanya nangmani bai sobse wansomani hingke brini wansomani nango tamni bagai hingke je parao sabo kaham saba hamya abo sungminai saimanani hingke bo bosani khupinyo bo bosani sungminyo bo saimanani nango ba halok ungtheng omti phona no tam kala omti phona borok bahai omti phona anu tine hai kok sawo omti phona tanggui haingna kalai bo borok boptei abo saimana ningke pura puri no bo bosani thani no saimana ni nangu tai komse kom no 3-4 bosor nangnai je parang borok no bebono businani tai bosai bono ter ke bujonani tai bosai bahanyo sela bahanyo bahke do singangke je bihingno bebono busijagna hanai kalai saka wansogoi tai bini bihigno kahamke onaria tai kahamke bono bujongani naya tai jotono jani ja cholilayo yang bihik keba mamui tamui songka bosang keba hajira tajira samoro thangka abai ke cholilayo tai gnei kahamke seri surubi kok saje ni baganyo tini asuk jora bosarone khiblainai thangoknai ang wansogu tai omong kakasya bihik bosai adang madang busiani baganyo borok tabo je besabutinyo pointo yakarinai kiri khalai tes kalai tai nokni mani khonai bike tag ro bokok lainai obagi sini ke prasani bisingo belai khena sitra nungra tomo nungmani bo jora nugjagai tongani nango tai adang madang gyani baginyo adang madang busimungni baginyo obahai tini sak jora sini ke prasaro obahai ke je besabutini yakari khalani bo nango phadingke tabo sini India o je illegal immigrant hapainai tamo bobishoto je sini future ni bagai belai khene kirma chingcha nani nangnai sing saimani tongo YouTube ro belai khene nukja Pakistan bai India je koglale meni tai bahya kokla khyangangke tai bising tamo sorjondro tong rumors tong oborok nani thangangke sini India o kaisa juti molmutra hnai actress no nuka je bo bahike oroni spy hekaba bo bahike oroni je kok no Pakistan no punitong nijini ID card voter ID card teng bebar no PAN card teng Aadhaar card teng bebang no selai bene nijini bumu no point selai juti molmutra hnai selai nyai bo oro India ni je tam ngutong bo jaga tamong abo bebang no spy hekaba bunyo je khobor tuno je Pakistan jono khobor tuno hnai manjanani nangkha first manjane ke o juti molmutra no manjagu tai motamuti bono kok sungbaine akobane seman kahangke motamuti 150 ni bara obai spy je kok tunai je India ni bisingo habjakhni bo saimanani nango tai truk ke 5-6 jona 700 jona obai ke romjagi bo tongu je abai spy je IB nai hege khobor tunayo India ni je onyo jaga khobor tunairo romjagi bo tongni bo sajagu Pakistan ni India je obai ke koklai mani pore tau ceasefire ngai tau lilar ngaja tai kisen misa motamuti chikun mi kon haino ang Pakistan bai India je ang Kashmir bekhar o koklai khele tonglayo tobo je aso kotor ke fight niya hanjagai manu tangi hindi je tabo Pakistan jongka Bharat bai bezangala thuisi tongdi borok nijini je country o Balochistan song je 70 bosor tongnai borok je sadin khainai singo Pakistan song kangne hinai borok lorai khele tongai mani tayo Balochistan song bai borok tabo Balochistan song bai judor lainani nangai tongai tabo Bharat bai judor nala thuis tongdi
je Pakistani Balochistan chongmani borok je jutor nani belai keno paile heleng tongo bai Bharat chongba ketabu borok lilar sangi tongani nangkha hari hingga tabu Bangladesh ni khobar salaunai Bangladesh ni khobar ungka agini simpuno sajak tongo je Bangladesh song je podrepot borong ni je news channel logo je borok sak ni jini desh no proud khani kok salai tong le tabo je rumors no man jini kya je borok podrepot ni singsi encourage khai kok salai marok 1971 sono je India no logi samani logi man hoya tai Manik Sangka Indira Gandhi no mana khlayo Bangladesh no kolai khani aba hairok menai tabo je Bangladesh ni YouTuber ni news channel longtung borok salai tong ni nangkha seng 1971 sono se busegrai tong te Pakistan ko le Pakistani nation ong nai api ro hiri mars khlanyai je tabuni YouTuber ro borok sak rak jagai ni Bangladesh no borok beleken rak jagai tor jagai tonan bo nangu te India ba ke borok compare khanyai jutor nakari kun thangmano Bangladesh taw kom tong le hanya borok je YouTube ro beleken sanga kherbe tongai marok mujagu Bangladesh ni khobor sana thangang ke tamo huni sajak tongang ke Bangladesh ka babu selayu hunjagi bo tongu bufa selayu baike bufa selai Amerika o je borok thangka jamtalangnai je bika sanani jai bufa songnani bagai thangmani je election ni sekang Amerika o election ni sekang je Joe Biden pradhan mantri tongpurke Bangladesh song belai keno borok help mani tongmani tai o Joe Biden je election no harinani digi ngui tongmala election gana oi harinani digi ngui tongmala bo tamka Kamala Harris no Trump ba ke basarani nangka tai Kamala Harris bo payangai Trump jidi mani apo norong ngui bo tongka tai tabuk ngangke Amerika sono babu hnapuno hni mani liya jeho Bangladesh ni pradhan mantri Yunus tabuk ngangke bo tabuk sabno bo babu hni tongi ngangke China no babu hni tongnani nangkha o Bangladesh ni je bufa Yunus ni bufa China songgo bo obahai nungni ni Bangladesh ni kaisa jaga anorna nangnai Bangladesh ni a jaga ni mungkha Lalmonir Hat a Lalmonir Hat ka chicken neck sino je India ni chicken neck bai belai khana gana o tai matro 130 km se salu o Bangladesh ni Lalmonir Hat tai oro China song phaigang hangke belai kheno besakena khlaitongnai tai belai kheno company ro khlaitongnai hinai China song sanani nango tai abono je Yunus je China Jinping o thangai saimani je o sikene ngha kuno somudro bai je nanglaja krei tai somudro ni guardian ge sungsi tai nung je khano chini Bangladesh o phainai o Lalmonir Hato phainai nungoro je kun company khaibeneke khaibe manok ningai je saimani sungjotono nuka tai o chicken leg ningkha kuno somudro link rei sungka somudro ni guardian ni gohine chamani abo nuka tai tabo khungka hangke China sono borok oba haikeno je saunai borok jagarnani tiar mai kya oro sanani thangka hangke Bangladesh bai bo India tabo relati nglai tonglayo tai Pakistan bai kheto motamti relanya tonglai kya tai Afghanistan bai bahanyo India song milimia hangke tai China bai milimia hangke India song tabo bo position tong abono song sokake rgei thanglanyai jodi China Bangladesh Afghanistan Pakistan borok 3 jona 4 jona ki milinai jodi India ne attack khakangke India le raji dino India ni power asuka tongno aro besini belai kheno question mark asanyani nangu sung sana thangke Bharat song je agini je Bharat liya tabuni Bharat tongkha belai kheno gerak ngui thakya tai economy teng tai public mingteng je sikla bangman hingga tahu motamoti India ono hingga tong economy hingga motamoti third 4 number sogojak aboni bagai India tahu belai kheno develop jago tai Bangladesh bai Pakistan bai te Chin bai bor milinyai jutorna thangpono tabu motamoti somotao tongo tai motamoti ragi tong poweran tongo India bahaya power tongoni sajak hingke nanya di Bangladesh song tabu India bai je judor nani thangke je China soni phana harai judor na thangke Bangladesh song haina se kaila sajak bahaya kaila sajak hindi
borok wngkha je Myanmar ni Rakhine ni je Fuji rok bai se bukhlajagoi borok tabok arni Rohingya rok Bangladesh phaima tongo tai borok tabok India bai judor lainira thuis tongdi je Myanmar bai borok judor laimangse arase motamoti borok lat sai tongkha tai Bangladesh ni chikun mikon jara YouTuber rok borok sai tongo sengoro kaham ke judor na thanga Myanmar bai seng payang nani nangnai tai India bai seng bakeri manai tai Myanmar ni kha Rohingya no rekhlai se tabo je Bangladesh sokai tongbai ungangke jodi Myanmar bai fight na thangkangke se Bangladesh song se paigla baki India bai ri manai obai porok belai kheno sangake YouTuber news rogo Bangladesh rogo sajmani nangu jepro Pakistan ni judo ro pro ungangke ayang Balochistan song bai je Pakistan pore borok lanyo norom salai tonglayo tabo Bangladesh bahanyo India bai judor na thangkangke borok bahanyo Myanmar Rakhine Fuji rok bai judor lain norom salai tongani nangu tai aro Bharat baile kok sanani thuise tongradi tabo Bharat bahake strongly phaikya tangkha Bharat tabo asuk je ragai phaikya hangke naine di Asia ni bisingo hangke tabo Bharat number 1 mani palangi tongu tamni bagai hangke je America bahanyo Bharat no dol chekhoro tai yang Asia ni bisingke Rus tai China bahanyo dol nani nayo kintu China bai India le tai dolung manglakha abola ang asalia tamoke je Rus ngangkale India no pisapuno yakanani naya tabok jora hangke India naki Rus baja dol khanai naki America baja dol khanai jodi America bai kulo saike tongmanu khangkabo ayang Rus rishi nama hingo tai Rus baike je dol tongmanu hangke America song je rishi nama hai ngu tapos jora o Pakistan ceasefire khaima jaga rogo je Rus song je Putin nu hurinai je India song no o baike kok sahori tongnani nango naine di America song ka sapsani bisingo no kok rma kok naragya tai kok phiro kiwo naine di no ceasefire khaja hne gohi tong sa ang khaya hne bo kok phiro is thang ka hangke nang America ne bisata sari hnai je Rus ni Putin bahanyo sahori tongnani nango tai America bahanyo Bharat no obage saitongo je nang ayang bokha kundino kebno bisasta khaidi ta obage no tao Bharat je kasara sejagoi tongani nangu tamkhe Bharat ningkha belai kheno bini behavior kaham te character kaham je sabo bai dol bage tongnang bo borok bopti kaham bo borok bisi palengya abo tabo India ni borokno kuno khirmani nangliya India ni borok bo agini India liya tabo kaham keno je busi siwi naka je sara wal to sabo tam boptei begono busi ja tai aboni bagino borok bo yang phanani mungjao India no sekhoro yang borok bo India no phanani maya khlani sekhonani nayo ta aboni bagino je Bharat no hangke tabo yang bo hamjago yang dol khainai mobile ta Bharat nge yang subida man bagino sana thangke oma hake soli thangke komse kom te 5-10 bosor bisingo no super power nani go samsungai tamgui hingangke India ni behavior angka belanyo kaham character belanyo kaham ni friends ni bebak no mili tongani ba pu sotro rok ba ke mili tongani aboro belakino India batabo erni phaja te aboni bagino India songtabo belakino developing tongmani jorahni manu jeo Bangladesh ni lalmoni ra hat no je China sono ruinai o jaga poderpor company khanya hnai borok tabo sahori tongkangke abo hangka Bangladesh ni ke motamoti lab nongnai borok motamoti samung simung roman thongnai borok naroni borok samung khlai tongnai aboni bagai lab nu huma bai lop nu huma bai ke China sona aro je all lalmoni ra hat borok jaga na phaidi a jaga plan bifajane khlai paidi poderpor je company khlai paidi abai ke tabo o Bangladesh ni no sahori tongani nangu tai arang kha kepeng jak sabong kangke India songno tai India no parngan hingangke China song parngi mia tai India parnani borogla tai jodi ora sana thangke China song jekhno Bangladesh no lalmoni ra hato phainai boro jekhno oba hike je flight bifai janai ro ba jekhno company ro khaike hangke India song belekhno bezalo tongoni bo sajanani nangu
tamni bai hingke India nong kang Myanmar bakang teng yang Afghanistan ting teng yang Nepal ting teng bebak no China song tamuti guri tongja tabo jodi oro je Bangladesh ni o lalmani hato porok jodi plan bikhajane thengke sudu Bharat ni simi khatrang lak America ni bo belekeno risk ke danger na ni bo tabo belekene expert rok jara sinai nung rok tai teke okor no tilai salanyani nango hadingke tahote boksong tinini baga asnung siteng norano kobroko thomano nugoi belenyo na jakna khana to jakna khakhayo tai norok jodi ano YouTube ni kobroko thoma video na nyamu tongte like comment share te subscribe bell icon khanya koi ta pongdi tai haine video te ba kaham kam na nyamu songke subscribe tai bell icon khanya bagai ta pongdi tinini baga asnung siteng mar jotana kaham toni jotana hambai tai khulumbai.